Ja, hallo Freunde, heut bin ich mal in einer ganz anderen Eigenschaft hier. Ich bin der Rainer Strätz und es geht heut um etwas, das mir persönlich sehr am Herzen liegt. Das ist mein Duo, ja, das heißt das Duo von dem Klaus-Dieter Keilhauer und von mir. Und das nennt sich De Äänt un de Onner, also in Pälzisch. Ja. So, vun Pälzer, für Pälzer und für de Rescht von der Welt machen wir also im Prinzip Pälzer Mundart, Pälzer Lieder, von Kurt Dehn, das früher mal gab, bis heut modern, was es gibt. So, genau das machen wir. So, und wer sich dafür interessiert, Pälzer Musik, Pälzer Woifescht, Geburtstag, was auch immer so hergibt, ja, der kann sich bei uns melden, ja, entweder über TV Überregional, wo er uns sieht, oder aber natürlich bei uns. Guckt mal, in Facebook gibt's eine Fanpage, De Äänt un de Onner. Danke, tschüss.